Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July ha pa 19 nyi, shinˉ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 5 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Co ha hpawˇ ve go hk'e, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh chehˇ laˬ taˉ ve yehˬ piˍ lonˉ naˉ le, yaꞈ sho-eˬ htaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ yehˬ leh hko teˇ maˬ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ-a ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ lonˉ chi ve leh awˬ shinˉ chi ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ coˇ caˇ leh g'a taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ pa yawˇ htaꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ. Ca taw yawˇ a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yehˬ lonˉ chi htaꞈ maˇ luˬ maˇ paˆ tuˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve, hko hk'aw lo mvuhꞈ maˇ naˉ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ, liˇ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, mvuhꞈ teˇ hpaˍ hpawˇ baˬ leh k'awꞈ te keu leh daꞈ tuˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'a leh, yehˬ chi ve htaꞈ awˬ shinˉ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve g'a coˇ caˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw pehˆ leˬ lehˬ ceh chehˇ leh haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ nawˉ pon hk'e le hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ nawˉ pon k'oˆ chaw suh-a ve maˇ k'ai maˇ teꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'e le yaꞈ-e leh awˬ bon te piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a htoꞈ ma g'a te tuˬ ve sheh liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve k'oˆ le, make every day effort k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ leh g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ, co ha hpawˇ ve go hk'ehꞈ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, go hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, co ha hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kawˍ kuiˬ awˬ ti g'a yeˬ piˇ ve yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kawˍ ve awˬ ti chi g'a yeˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yeˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, yonˍ ve, daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi, chi ve lehˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ foundation le, awˬ hkuiˉ peuˬ miˬ k'oˍ hk'aw g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ g'a tiˉ k'o, leˬ guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw le, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, champion k'oˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ, a htoꞈ ma lawꞈ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a cawˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te k'o, shu aꞈ hk'eu leh g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ na g'a ve cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve foundation, awˬ hkuiˉ peuˬ ve foundation, awˬ hkuiˉ peuˬ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peuˇ lehˬ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ pa taw yonˍ ve chi ve g'a cawˬ ve, yonˍ ve chi ve ceh teˇ laˇ k'oˆ mehˆ, yonˍ ve chi ve geh teˇ geh a htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ liˇ g'a cawˬ ve. Daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve a k'oˆ gaˇ ve naˉ ne. A shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ k'ai ve, pehˉ liꞈ sha liꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˇ cawˇ hk'aˇ pfuhˍ g'aꞈ ve laˇ, hk'aˇ jawꞈ g'aꞈ ve laˇ, ha ma g'aꞈ ve, ha keu g'aꞈ ve laˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hteˇ hteˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a k'ai ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ chehˇ leh a htoꞈ ma hpehꞈ le, cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve. Ca taw Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ pa haˉ k'o, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi yonˍ ve kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'aꞈ daꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ ve, maˇ cawˇ ve, tawˍ ve tcuhˇ ve awˬ ceuˬ k'o yawˇ maˇ na maˇ te. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ daꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ le teˇ chi pun le, cuˇ yiˍ hk'a biˇ k'awꞈ maˇ la ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ kehˉ uˉ nawˬ nehˆ awˬ chi pun awˬ chi pun yawˇ vaiˇ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ yonˍ ve leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo taˍ peuˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to yeˬ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a paiˍ e tuˬ maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve leh self control leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve perseverance hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, kanˉ teˇ hkeh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, kanˉ teˇ hkeh awˬ gehˬ tuˬ ve k'oˆ k'o, yawˇ caꞈ pui leu iˉ mvuhˇ awˬ hkeh maˇ leh g'aꞈ uiˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'aꞈ gehˬ ve k'oˆ ve chi hk'a maˇ gehˬ gaˇ kaꞈ gehˬ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ loˍ le k'o, break k'oˆ ve k'awꞈ yuˬ suh ve kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ piˇ ve le. Yuˬ suh ve g'a k'awꞈ cawˬ piˇ ve awˬ k'oˆ kaꞈ, kanˉ teˇ hkeh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ve break yuˬ piˇ k'o, jehˇ ve mawˇ taˆ ve hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve le. Yawˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ le. Leˇ teˇ hpaˍ shawˆ baˇ k'oˆ ve, shawˆ baˇ k'oˆ ve, awˬ to teˇ to htaꞈ pfuhˇ laˇ ve taˆ laˇ ve ka suh hk'e le ve kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve cawˬ htaˇ kanˉ chi awˬ gehˬ g'a ve, jehˇ g'a ve, haˍ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ceˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi break kaˇ k'o, saˍ kehˍ k'o break, break, break hpehꞈ ve yuˬ tiˍ tuˬ ve naˉ. Maˇ k'ai cawˇ mehˍ k'oˆ k'o jehˇ ve, maˇ k'ai peuˇ laˇ yoˬ mehˍ jehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'aˇ ve chi teˇ ceuˬ chi loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve shawˆ baˇ cawˬ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e ve naˆ naˆ taˆ hehˉ laˇ kaꞈ, kanˉ chi k'ai sha tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ hkanˍ g'aˇ ve, oˇ ve yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve k'oˆ ve chaw yawˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve chi ve htaꞈ yawˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ chi break k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'a ve, maˇ te cawˇ mehˍ, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ aꞈ laˇ mehˍ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve, break chi htaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ g'a ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, htawnˍ hk'aw lo geh ve g'a yeunˇ hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh g'a toꞈ hkanˍ ve, g'a yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo go hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ te taˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ peuˬ k'o, tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw leh, awˬ paw awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpehꞈ tawˆ e ve ceˇ. Tawˇ pa suhˆ cehˬ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ yeˬ g'a ve k'oˆ chaw yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve awˬ geu htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ geu oˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ cawˬ leh awˬ cehˬ hk'oˆ lo taˇ la htaˇ, awˬ cehˬ oˇ ve chi awˬ k'aˉ peu piˇ a ve yoˬ. Awˬ k'aˉ peu piˇ a ve, awˬ k'aˉ ve peu piˇ a ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Ca taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ mawˇ miˬguiˬ hk'aw cawˬ a ve awˬ geu oˇ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ awˬ k'aˉ meuˇ awˬ shiˍ ca hpehꞈ la ve, awˬ shiˍ oˇ ve lehˬ shu awˬ pon yawˇ awˬ cehˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ geu tcuhˆ naˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh yawˆ yan ve awˬ chi awˬ k'aˉ geh k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, brotherhood k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ geh k'awꞈ huiˍ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ yehˬ k'a yaˇ ve aꞈ tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o haꞈ pehnˇ ve, oˇ ve hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve peuˬ a laˇ k'o, awˬ nuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, iˉ shiˍ cehˬ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ geu aꞈ te leh awˬ k'aˉ k'ai ve, awˬ k'aˉ te k'o awˬ shiˍ nawꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la k'o awˬ baˬ ve chaw awˬ pon bon cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yawˆ yan ve, nyi ma hk'aw G'uiˬsha yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ te leh oˇ ve aꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw kaꞈ haꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ la ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve awˬ bon chi awˬ hk'aw leh, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ loˍ ve. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 leh 47 awˬ hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ a leh peu eˬ ve maˇ heˆ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh peu eˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui geh lo awˬ bon k'awꞈ cawˬ leh, g'a k'awꞈ haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve, G'uiˬsha kawˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve awˬ hk'oˆ lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve, peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui ve, peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve, peuˬ k'o chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ agape haꞈ ve, pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw goˇ hk'ehꞈ hk'a shuˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a taˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ kuiˬ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo biˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ baˬ lo tawehˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve goˇ hk'ehꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ naˆ taˆ la piˇ-oˆ. Yonˍ ve teˇ hk'ehꞈ te leh hk'aˬ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ le. Yonˍ ve ceh tiˉ teuꞈ-a ve laˇ, iˉ kaˆ nawˉ po hk'e le teuˇ-a ve laˇ, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh awˬ leh meuˇ k'o chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ taˆ hawˆ-e ve, taˆ leh ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ te leh chi teˇ shiˉ kaꞈ miˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo g'a ponˬ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ zuhꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve chi, yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh co ha hpawˇ ve go hk'ehꞈ taˆ ve hk'e awˬ leh meuˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ htaˇ hk'a gaˬ, bon hkawˇ htaꞈ na ve, bon kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve leh G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve co ha ve go hk'ehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ taˆ hawˆ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ cehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chiˇ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ ti hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh ve lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi tu gaˬ la leh bon yehˬ k'ai gaˬ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ taˆ taˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˇ la leh awˬ vuiˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ leh nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ a shu yawˇ hkawˇ yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ baˬ ve guiˇ toˇ ve kawˇ toˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Bon yehˬ lo k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve aˬ poꞈ a piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, bon yehˬ maˇ cawˬ leh bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ pa taw a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh g'aˇ jehˇ leh bon hkawˇ hpaw na leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ nyi mawˬ ve hk'a peu-eˬ nyi shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ, teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh hkawˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ co ha G'uiˬsha htaꞈ veuꞈ k'ai chehˇ, chaw chi caˇ awˬ haiˬ htaˇ tiˉ ngaˬ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh laˇ sheh k'ai laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ sheˍ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bvuhꞈ laˇ. Ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaˇ, ponˬ laˬ tuˬ yawˇ te peuˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh laˇ, sheh laˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha beuꞈ hk'awꞈ laˇ.